Donanım günlüğünden selamlar. Dreamy R20 kablosuz süpürge ile karşınızdayız. Oldukça güçlü ve kolaylıkla kullanılabilen bir dikey süpürge bu. Yüksek bir emiş gücüne sahip. İyi bir haznesi var. Hafif olduğu için uzun süreler sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Tabii ki pili temizlik süresini tamamlanmanıza yetecek kadar iyi. Geleneksel elektrik süpürgelerine kıyasladığımızda neredeyse sessiz olduğunu da söyleyebiliriz. Deneyimlerimizin de yer aldığı inceleme videomuzu kanalımızda bulabilirsiniz.